Zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav coj nej mus saib peb lub moos thiab peb lub nroog hais tias Npab Noj npaum li cas. Tab tom caij tsheb nce tuaj pem coj nej mus saib na. Nyob Npab Noj thiab nyob toj siab heev peb lub nroog. Txawm caij tsheb nce tau txog qhov siab tshaj plaws. Tsom rau nej saib na. Tej roob tej hav no puag thaum ub cov muaj muaj hluas nkauj hluas nraug es tuaj sib teem saum no xwb na. Coj nej tuaj ua si, coj nej tuaj saib tuaj pom na. Tuaj txog ntua lawm, siab tshaj plaws. Coj nej tuaj saib lawm. Peb lub nroog ces zoo li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Npab Noj npaum li cas na, saib li nej pom no na. Los rau mus nram no, rau tim tej kaum dej kaum hav li no, yog peb lub moos na, npab npab noj xwb. Tej roob tej hav no siab siab kawg nkaus li. Thaum ub yus tseem yog neeg hias, yus tseem kawm nyob hauv no ces tej thaum kuj tau tuaj ncig ua si, luag cov muaj hluas nkauj ces luag kuj coj hluas nkauj tuaj ncig ua si puag saum tej roob siab siab saum no xwb na. Tsoom phooj ywg, tej no tej thuv, peb lub moos ces npab noj npaum no na. Tej tsev ces tseem ua dog dig li nej pom no xwb, xam neej moos ces nyob no xwb na. Ib tsoom phooj ywg na, nej saib peb lub moos ces npab noj tshaj plaws na. Tej no tej thuv, thaum ub lawv cov muaj muaj hluas nkauj hluas nraug ces thaum lawj ntawd ces kuj tuaj zaum tham nyob ntawm tej roob tej hav no sib teem. Ho cov tsis muaj ces tej thaum kuj tuaj ncig thaij duab ua si. Muaj hav thuv, kaj siab tshaj plaws no nyob teb chaws no na. Tiam sis mas nyob li ntawm kuv tus kheej kuv tsis xis nyob na lub nroog no. Nej saib na, tseem npab npab noj xwb, ua dog dig xwb, puag tim tej roob tej hav no tseem siab siab. Lub roob loj loj dub dub tim no ces lub roob uas kuv ib txwm pais tua nas tua noog, siab tshaj plaws. Lawj ntawd los tej thaum ces kuj nqa hneev, nqa phom yog dib qaib qus tim tej roob tej hav na. Li nej pom no na. Nyob toj siab xwb, peb lub nroog no nroog toj siab xwb. Siab kawg nkaus, kuv nce tuaj qhov siab kawg nkaus. Peb cov tsev nyob tim cov tsev dab tuag npab noj sab tid na. Peb cov tsev na, puag tim no, nyob puag tom ntug nroog. Muaj tej thuv kho siab tshaj plaws nyob toj siab. Caij tsheb coj nej tuaj mus ncig saib peb lub moos, lub moos no lawv hu moos Hauv Moos na. Yeej tseem txom nyem, yuav muab piv rau lwm qhov. Hauv moos kiag tej khoom noj khoom haus twb tseem tsis tau raws li lub siab xav na, tseem yog txom nyem tsawv xwb muab hais na. Tej xam neej moos los tseem me me xwb, tej vaj tej tsev los tseem qis li nej pom no xwb. Niam txiv pej xeem txoj ntau yog Nplog nyob ntau na. Peb cov Hmoob ces tseem yog nyob puag tim tej ntug nroog xws li nej pom nyob puag tim no tej ces yog txoj laim yog Hmoob thiab, tab sis Hmoob yeej tsawg na. Hmoob nyob hauv kiag hauv nroog no kuj tsawg. Sab tim no ces muaj roob muaj hav vim tag nrho li nej pom no. Puag tim no yog tim qhov muaj chaw paj taws, tim no yog txoj kev ib txwm thaum ub mus nrhiav noj mus txiav taws, tua nas tua noog, mus lov ntsuag, mus yos cuab ub cuab no thaum yus tuaj kawm ntawv. Ntau xyoo kawg rov qab los pom tseem zoo li qub, tsis tau phav thas nas li na.